Shiga yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. 2025 April shata 25 ya kap shata, ra ta shata si 8 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa sa na re. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Manmaw mare kata gasat gala majan bai laja nga ai, Uru ginwang ginjaw kata gasat gala majan matut manoi naw byin nga ai shiga. Jinghpaw mung hte Kachin Sub-State ginra ni kaw Kachin Anti-Drug Day, D-Day lamang galaw ai. Namon mare hte Sanun Kung mare na mungshawa marai 10 hpe Myen hpyen gumshem dap kawn rim woi mat ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Manmaw mare kata kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawng hpyen hpung ni April shata 25 ya jahpawt, 4000 AM aten grup yin kaw nna gasat gala majan bai laja nga ai lam shawng lam lit nga salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA Pawng hpyen hpung ni kaw nna Manmaw hpyen man de gasat gala majan gan jahkring tawn ai rai nna, April shata 25 ya jahpawt kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte majan bai laja lana byin wa ai re lam sagawn chye lu ai. KIO gaw March shata 28 ya shani byin ai nang nawn tsin-yam hkrum nga ai mungshawa ni hpe hkye mawai lam galaw ai kawn, tang du lu galaw na matu shinggyim nau na myit hte April shata 12 ya shani kaw na April shata 22 ya shani du hkra, ninghkap majan hta lai, htim gasat majan yawng hpe jahkring da ai lam ndau lai wa sai re. Manmaw mare kata KIA Pawng hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan byin ai gaw lai wa sai 2024 ning, December shata 14 ya jahpawt kaw nna gasat gala majan bai byin hpang wa ai re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Uru ginwang ginjaw masat 26 dap dung hte masat 44 dap dung ginra kaw, April shata 22 ya shani kaw na, Myen hpyen gumshem dap gaw SNA Pyithu Sit hte pawng hpawm nna, lagaw lam hku htu shatut htim gasat nga ai sha n-ga, nbungli hte bawm gap gasat ai lam, sanat kaba hte gap gasat ai lam ding yang galaw nga ai re hpe, shawng lam lit nga salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Masat 44 Kamai ginwang kata hta mung, April shata 24 ya shana daw, 4000 chyen PM aten kaw na Kamai hte Namya mare lapran na, Yekata mare grup yin kaw Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen n-gun kaba hte htu shatut htim gasat wa ai majaw, KIA Pawng hpyen hpung ni kawn, hkap shingla gap gasat ai kawn majan byin wa ai re lam chye lu ai. Kamai Byuha kawng kaw na laknak kaba gap karum ai lam nga ai re. Majan hta Myen hpyen gumshem dap maga na sanat laknak nkau hte hpyen lang arung arai nkau hpe gaw KIA Pawng hpyen hpung ni zing la lu sai lam nga ai re. Ya aten lahkawng maga na hpyen masa shaja hkat nga ai majaw, dai ginra na mungshawa ni tinang shim lum dum ai shara de hprawng koi yen nga ma ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap maga na gaw hpyen n-gun jat nga ding yang rai nga ai hpe, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Masat 26 dap dung kata hta mung, April shata 22 ya shani kaw nna gaw, Nawng Lut ginwang, Inta, Sanun Kung mare, Tongbyin mare ni hpe nbungli hte wa gap gasat ai hte, KIA Pawng hpyen hpung maga na hkala hkrum ai lam, mungshawa marai lahkawng hkra hkala sawng ai lam, dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam, mungshawa yi sun hkauna ni hpe nat jahten kau ya ai lam ni, byin hkrum nga ai re hte, lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re. April shata 25 ya shana daw, 5000 PM aten Ma-u Pyin Yekata grup yin de, Myen hpyen gumshem dap gaw jet fighter nbungli hte bawm wa jahkrat gap gasat nga ai re hte, mabyin lawng lam tup hkrak hpe gaw matut sagawn nga ding yang re. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap kawn gan gap hkat jahkring ndau laika shapraw da ai rai tim, htu shatut htim gasat ai lam, nbungli bawm hte gap gasat ai lam ding yang ngu na galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw Hpakan lam de hpyen man lahkawng hku nna hpyen kasu htu shatut htim gasat ai gaw, yan ai sitsin ye masing hku nna, hpyen n-gun kaba hte htim gasat nga ai re hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Nawng Lut ginwang, Namon mare na mungshawa marai jahku hte, Sanun Kung mare na mungshawa marai langai hpe, April shata 23 ya shani Myen hpyen gumshem dap hte, SNA Pawng hpyen hpung ni rim woi mat ai lam na chye lu ai. Rim hkrum ai mungshawa ni gaw Namon mare kaw na Sanun Kung mare baw kaw hpyen koi yen kem galaw nna koi yen nga ai ten, Myen hpyen gumshem dap Pawng hpyen hpung ni kawn rim woi mat ai rai nna, rim woi mat ai marai 10 kaw, Wunpawng amyu sha marai jahku lawm ai re hpe, ya ten du hkra dat ya ai lam n nga ai sha n-ga, Sanun Kung mare na rai nga ai Salang Ting Htun hpe sha naw dat ya ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw gasat gala majan hta sum machyi ai lam law wa yang, mara kata mungshawa hpe rim woi adup zingri ai lam, masha ningkang shatai ai lam, lai wa lai sa mungshawa ni hpe sawk jep nna mara kata rim woi ai lam ni galaw nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa sadi maja let hkawm sa na matu, seng ai salang ni kaw nna, lang hte lang tsun sadi jaw da ai lam ni mung nga sai re hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. 2025 ning April shata 25 ya shani ang ai, Kani Namhpam ninghkap masat nhtoi D-Day mungga madat hkam la hpawng hpe, Jinghpaw mung hte Kachin Sub-State ginra shagu hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya ginwang ginjaw shagu kaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Ginwang ginjaw shagu kaw Wunpawng amyu sha Kani Namhpam Bat Jasan Masing, Jum Hpajang Komiti ningbaw a 2025 ning Kani Namhpam ninghkap masat nhtoi D-Day mungga hkam la ai hte, rim ahkyak la da lu ai Kani Namhpam ni hpe shawa a man kaw wan nat jahten ai lamang ni hpe mung galaw ai re. Dai sha n-ga, Jum Hpajang Komiti npu na ginra daju komiti shagu mung, D-Day mungga hkam madat la ai lam, masat nhtoi hpe shagrau ai hku nna, ginra daju nkau kaw Kani Namhpam ninghkap lam hkawm shawa n-gun madun ai lam, nkau ginra daju ni gaw ginsup lamang ni mung galaw ai re hpe sagawn chye lu ai. Dai ning gaw, Jum Hpajang Komiti amu gun ladaw masum lang na komiti salang ni a bungli gun hpai ai ni a hpang jahtum shaning rai nga ai zawn, 2023, 2025 ning du hkra na, Bat Jasan masum ning masing ginchyum dat ra ai shaning re majaw, atsam dat shakut ra ai lam mung mungga hta tsun n-gun jaw da ai re. Wunpawng amyu sha Kani Namhpam Bat Jasan Masing hpe ya aten nawku hpung shagu na hpung masha ni hte magam dap, makan dap de na salang ni pawng hpawm nna, Kani Namhpam hpe ninghkap gasat nga ai re. Kuhkai ginwang Namhpaka Sinpraw Buga, Chailet mare hta, mare buga bawngring hpa-awn hte zinghkri hpung ni kaw nna woi awn ai hte April shata 25 ya jahpawt, 10:00 AM aten, shingra namhpun hte singsi galaw ai ladat hpe sharin la lu sai lam, buga hpung masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn, shingra namhpun galaw sa wa ai a yaw shada lam gaw, buga hpung masha ni yawng hkra, shingra malu masha hte mam ni hpe ladat jaw jaw hte hkai lu hkai sha chye na matu, yaw shada ai re lam, buga bawngring hpa-awn Sara Labang Gam Awng kawn ya na zawn tsun dan wa ai re. Ndai zawn rai na, shingra namhpun hte seng na galaw ai lam a yaw shada lam gaw, anhte buga kata nga ai hpung masha ni yawng hkra, shingra malu masha ladat jaw jaw, hkai lu hkai sha let nga pyaw ai dinghku ni nawku hpung masha ni byin tai wa na matu yaw shada let woi galaw lam rai nga ai. Sharin hpawng hpe jahpawt daw hte shana daw garan nna sharin ai re. Jahpawt daw hta gaw ginra kata kaw na pru ai lusha hte shinggan na mari la ra ai lam ni hte seng nna, anhte ginra kaning di hparan galaw sa wa na ngu ai lawng lam ni hpe sharin ya ai re hte, shana daw maga de gaw, langai shingra namhpun a lam, lahkawng EM, masum Pawdase hpan ni hte, mali Nga Mai Naw ngu ai hpan ni hpe sharin ya ai re lam chye lu ai. Sharin hpawng hta buga hpung masha yawng marai 42 sa du sharin hkam la ai hte, sharin sara ni hku nna gaw, Sara Gareng Hkam Awng, Sara Labang Gyung Lum, Sara Num Marip Seng Ing ni kaw nna sa du sharin ya ai re lam, buga hpung masha ni shana wa ai hpe shi sawk nunu shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.